I^saa^yaa 10:17 wuov pin sou nyei zaang naaiv ga'ndiev, 24 zaang. Da'yietv yiemc, heuc dauh gorngv, Ziouv dingc lungh ndiev nyei zuiz. 24 zaang da'yietv yiemc, Mangc maah! Ziouv zungv oix baaic waaic lungh ndiev, bun lungh ndiev huaang nzengc. Ninh oix niouv ndau-beih. Mbienv nzuonx bung oc. Yaac bun baeqc fingx nzaanx nzengc. Da'nyeic yiemc. Sai mienh hnangv haaix nor, baeqc fingx yaac hnangv wuov nor. Ziouv hnangv haaix nor, ninh nyei bou yaac hnangv wuov nor. Biauv-ziouv maac hnangv haaix nor, ninh nyei m'sieqv bou yaac hnangv wuov nor. Maaic ga'naaiv nyei mienh hnangv haaix nor, maaiz ga'naaiv nyei mienh yaac hnangv wuov nor. Bungx zaeqv nyei mienh hnangv haaix nor, gaav zaeqv nyei mienh yaac hnangv wuov nor. Siou zaeqv nyei mienh hnangv haaix nor, qiemx zaeqv nyei mienh yaac hnangv wuov nor. Da'faam yiemc. Ndau-beih ziouc kungx nzengc, zuqc guangc huaang, weic zuqc Ziouv gorngv naaiv deix waac. Da'feix yiemc. Ndau-beih nqaai yaac nyaux, lungh ndiev ziec nyaux jienv njiec. Gauh duqv mienh taaih wuov deix yaac hei jienv njiec. Da'hmz yiemc. Yiem lungh ndiev nyei mienh bun ndau-beih maaih uix, weic zuqc ninh mbuo maiv gan leiz-latc yaac zoux dorngc doz-leiz, aengx bungx ndortv yietc liuz nzipc nyei ngaengc waac. Da'luoqc yiemc. Weic naaiv ndau-beih zuqc zioux zuqc naqv nzengc. Yiem naaiv nyei mienh zuqc weic ninh, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc nyei sic ndaam-dorng. Weic naaiv lungh ndiev mienh zuqc buov qui. Zengc njiec nyei mienh zoqc nyei. Da'cietv yiemc. Siang-a'ngunc diuv zoqc jienv njiec, a'ngunc hmei nyaux nqaai. Nauc nyitc nyei mienh tiuv tauv domh qiex. Da'betv yiemc. Mborqv nzox nyei qiex sekv mi'aqv. Zoux jorm nyei mienh yaac dingh mi'aqv. Patv daanh baah orn-lorqc nyei qiex yaac sekv mi'aqv. Da'juov yiemc. Yiem naaiv mingh maiv maaih mienh hopv a'ngunc diuv baaux nzung, weic hopv nyei mienh diuv kuv im mi'aqv. Da'ziepc yiemc. Zingh gu'nyuoz lunc benx zingh huaang, norm-norm biauv guon ndipc nzengc, maiv bun haaix dauh haih bieqc. 11 yiemc. Yiem jaai-horngc mienh heuc laaix maiv maaih diuv hopv. yietc zungv njien-youh namx mi'aqv. Baamh gen nyei orn-lorqc zitc nzengc mi'aqv. 12. Zingh gu'nyuoz kungx huaang huaang wuov, zingh gaengh zuqc mborqv waaic nzengc. 13. Yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx yaac hnangv naaiv nor, hnangv biuv liuz nyei ga'lanv ndiangx, hnangv gaeqv baac nyei a'ngunc biouv, maiv zengc mbu'ziex norm. 14. Ninh mbuo cuotv qiex njien-youh nyei heuc, yiem fai bung nyei mienh heuc jienv zunh Ziouv nyei hnaangx-daauh. 15. Weic naaiv yiem dong bung oix zuqc taaih Ziouv, yiem koiv-nzou nyei mienh oix zuqc ceng Ziouv. I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. 16. Ninh, yie mbuo duqv haiz yiem jomc lungh ndiev maaih mienh baaux nzung gorngv, Ceng Ziouv, horpc wuov dauh Ziouv. Mv baac yie gorngv, yie jatv jienv, yie jaic jienv njiec, yie jaic jienv njiec. Yie zuqc kouv aqv. Mbienv hnyouv nyei mienh mbienv hnyouv. Mbienv hnyouv nyei mienh za'gengh mbienv hnyouv aqv. 17. O lungh ndiev mienh aah! Maaih gamh nziex nyei sic caux nzaeng mienh nyei ndau-kuotv caux domh kouv, koux zuov jienv meih mbuo. 18. Haaix dauh haiz gamh nziex nyei qiex ziouc biaux, wuov dauh zungv oix ndortv kuotv. Haaix dauh yiem kuotv nyorng cuotv, zungv zuqc koux hlopv. Lungh nyei gaengh nqoi, ndau nyei gorn-ndoqv yaac zuqc ndanc dongz. 19. Ndau huv muonc nzengc, ndau mbaaix nqoi, ndau zuqc ndanc dongz seix haic. 20. Ndau lingh lingh king king hnangv diuv nquin nyei mienh, yaac hnangv liuh zuqc nziaaux buonc lungh lungh laih laih nyei. Ndau hniev-hniev nyei zuqc dingc zuiz ziouc mbaaix mbaang njiec, yietc liuz maiv haih jiez daaih. 21. Taux wuov hnoi Ziouv oix yiem gu'nguaaic lungh dingc yiem ga'ndiev, dingc yiem gu'nguaaic lungh maaih lingc maaih qaqv wuov deix nyei zuiz. Ninh yaac oix yiem ga'ndiev ndau, dingc yiem ga'ndiev ndau zoux hungh wuov deix nyei zuiz. 22. Ninh mbuo ziouc zuqc gapv zunv hnangv wuonx loz-hmuangx nyei mienh. Ninh mbuo zuqc wuonx jienv loh gu'nyuoz. Nqa'haav camv hnoi ninh mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. 23. Wuov zanc hlaax ziouc nyaiv mba'hnoi zuqc baaic hmien, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv oix yiem Si^on Mbong yaac yiem Ye^lu^saa^lem gunv, ziouc dorng jienv zingh nyei mienh gox hinc cuotv ninh nyei njang-laangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Tov meih mbuo longc hnyouv nyei doqc oc.